Halo teman-teman, ini dia salah satu obat batuk herbal yang bisa dicoba untuk ngobatin batuk kamu ya. Ini ada sup buah pir. Buah pir yang dimasak sup dengan aneka rempah-rempahan herbal. Simak yuk caranya. Untuk bahannya kita hanya butuh satu buah pir, kemudian ada cengkeh, beberapa buah cengkeh. Setelah itu kita juga ada jahe dan juga kayu manis. Untuk buah pirnya sendiri kita akan cuci bersih dan lalu kita potong menjadi bagian yang lebih kecil. Buah pir yang sudah kita potong bisa kita tancapkan jahe, cengkeh maksud saya, ini ke dalam buah pirnya ya, kita tancapkan seperti ini. Bisa juga kalau misalnya ini nggak ditancepin ya, bisa langsung kita masukin semuanya, semua bahan ini ke pancinya. Lalu kita tambahkan air sejumlah atau sebanyak 500 ml. Lanjut kita akan panaskan atau nyalakan kompornya dan biarkan sampai dengan mendidih. Setelah mendidih kita biarkan aja dengan api kecil ya, kurang lebih 5-10 menit. Sesimpel ini ya cara buat obat batuknya dari buah pir. Kita buat sup. Ini sudah bisa kita sajikan di atas mangkok atau piring. Kita siram kuahnya. Di sini yang akan kita konsumsi adalah kuahnya ya, bukan buahnya. Kalau buahnya nanti rasanya sudah sepo atau sudah hambar. Ini sebagai pemanisnya kita tambahkan madu. Kita aduk dan bisa kita nikmati sehari 3 kali dengan posisi yang hangat ya. Selamat mencoba teman-teman. Bagi yang batuk, semoga lekas sembuh.